сыкъыщӏэкӏащ. Сэ си анэбзэм пэсщӏын сэ симыӏэ, си гъащӏэ лъагъуэр схухэзыша. Хамэ щыгъыным мы си пкъым имыдэ, хамэбзэм си псэм сэ зыщӏедзей. Мы дэ ди Тхьэшхуэм ахэр имыдэ, сэ пщӏэ хузощӏыр сэ си пщэдейм. Хамэ гупсыси сыхуэмыныкъуэ. Адэжь и хабзэ сыщӏэтэджащ. Пщӏэ хабзэ схэлъу, бзэм сыхуэпэж, си анэ дыщэм псэ къысхилъхьащ. Адэжь щӏыналъэу сигу зыхуэкъабзэ, ди бзэм нэхъ гуакӏуэ зэхэзмыха, хэбдзын хэмылъу ди хабзэ дахэм, ди лъэпкъ лъабжьэм Тхьэм къыдита. Сыкъызэджар Мамыкӏэ Къазбэч и усэщ. Сэ сы-Щэщэн Аслъэнщ. Адыгэбзэр хуабжьэу фӏыуэ солъагъу. Пщӏэ зыхуэтщӏу, щапхъэ дахэ зытетхыу ди нэхъыжьыфхэр. Ягъэ кӏынкъым адыгэбзэр, ди бзэ дахэр къэдвгъэӏэт.